ka foreign exchange kochepa kalipoko timakagwiritsa ntchito bwanji. Ndiye vuto lalikulu lilipo mdziko muno ndi limene afotokozera kuti government expenditure. Ndimafuna kukupatsani kuunikira kotere kuti akamati government expenditure budget ya 2.2 trillion ngati yatsopanoyi imene tikutolera toka 1.2 trillion tikubwereka 800 billion ikufika pa 2.2 trillion. Chimene chikuchitika nchonena kuti pa budget paja mmabanki tukabwereka about 600 billion as domestic borrowing. Ndalama zimene zijazo ndi ndalama zimene amalawi apanga save ngati ma savings, ma deposits, ma pensions ndi zina zotero mmabanki yonse. Ndiye ngati tukabwereka ndalama yokwana 654 billion ngati chaka chino in domestic debt, zikutanthauza kuti ndalama zonse zimene amalawi apanga save zonse boma likusesa mmabanki zikupita ku capital hill. Ndiye pa ndalama zimene apanga save amalawi iye zimakwana about 1 trillion. Ndiye pa ndalama 1 trillion muchotsepo 654 billion kuyipititsa ku capital hill. Zikutanthauza kuti kwangotsati ndalama tochepa teniteni ku mabanki. Nzimene akunena kuti ma private sector are crowded out. Apite mabanki amangozera kuti kakonzeni sofomu yanuyi, kakonzeni ujeni collateral yanuyi, kakonzeni mpaka nasapatsidwa ndalama amene apatsidwa ndalama mabanki ndi makampani mwina awiri atatu ndalama zatsala ziji. Koma mwina alinse sapatsidwa ndalama ku mabanki kuja. Chifukwa boma lasesa ndalama zonse pita nazo capital hill. M'malo mwake ma businesses ngati sapeza ndalama ndiye kuna businesses saatha kugwira ntchito zawo za private sector. Saatha kupanga katundu ochuluka GDP imene tikufuna ija. Saatha kulemba anthu ntchito 1 million tikufuna aja. Chotero anthu ku private sector saapanga chilichonse dziko lathu silipita patsogolo. Chifukwa chake no wonder kuna kuti economy yathu yopanga grow by 0.9%, 2%, 2.4%. Chifukwa the private sector are impaired. Alibe kuthandizidwa kuti angathe kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Komanso china chachiwiri choopsa kwambiri andi ineyo monga economist ndipange simplify kuna kuti the real poison in the economy imene yasesa kapena chinjoka chi dragon chasesa dola yonse mu economy ndi ndalama imene takhati mabwereka mabanki ikapita ku capital hill. Chifukwa ikapita ku capital hill ndalama imene jayo ikabwerera mu economy imene private sector sinapange produce katundu okwanira. Ndiye chifukwa kubwerera 650 billion mwa ibweretsa jabo bwereka kwacha ikulamu economy imene mulibe chilichonse imene chapangidwa produced ndalama imene ijayo ikayamba kusakasaka zinthu zakunja imported goods. Muone lero government expenditure mbali yaikulu ni masalaries ama public servants. Masalaries ama public servants mupile nyumba wina lense civil servant aliyense kuyambira zimene wavala, zimene akudya, pamene akugona, pamene akukhala, pamene akuyendera, chilichonse it's important. Chimene magula pa agenda, it's just less than 10 to 20% of what they earn as either local allowances, kandi masalaries, kandi foreign trips. Only 10-15% zithera pa agenda ndimene motero. Koma zina zonse lifestyle yawo we are becoming opulent anthu akugula zakunja kwambiri. Ndiye government expenditure mukapani masalary aboma Africa tsopano 600 billion mudzoti ndalama zonse zija 70 to 80% amene mukapatsaja akagulira zinthu zakunja. Muone china chachiwiri chimene boma limapanga pa ndalama zake ndiye kugula fertilizer. Kati kugula una 160 billion pafunika pezeke dollar ya 160 billion equivalent kuti magule fertilizer amene ucha. Ndeka mufuna mukagule mankhwala pafunika dollar ipezeke magule mankhwala amene ajawo. Ndeka mufunika kuti mugule za ma office pafunika dollar mukagule ma computer ifasa pangadoka pa computer aja ndi mipando ya ma office. Kaya pafunika kuti mukhale ma project mukayang'ane mena okonza misewu mukapeza kuti okonza misewu otenga project iyo ndakunja mwalipira ndalama akajera kwawo kunja. Komanso mwaona amene ajawo pa ndalama zimene zijazo akamakagwisa ntchito equipment plant and equipment yonse yachokera kunja ifuna $. Mafuta ogwisa ntchito pene pajapo achokera kunja. Chimene tifuna nzikupa ndi grave yekha basi angotenga grave and so ndi development budget yonse mukonongera ndalama zakunja. Komanso mukaona local travel chifukwa pali ena amati ayi kuti koza kumayenda locally
Locally siti kuononga dollar. Aliyense akamaenda local azidziwa kuti ndikupanga beni ma dollars pendiline. Chifukwa galimotoyo ndiye imported, ma spare parts are imported, fuel wa imported, zito simukagule kumene kuchako, kamutsika mukaima mukaima kalansikatsalako mukagulira mu game stores, game uyo ikapangaso import, so indirectly ngakhale ukwenda nziko muno locally you're using up dollars. Nanji opita kunja nayenso is using up dollars. Then chifatana kuti 70%, based on the study that we did, 70% of government expenditure goes towards imported items. Ndiye boma likamabwereka ndalama zochuluka ngati 650 billion kuitenga Malawi kwacha, kuitenga ndalama ija nkuwapatsa aboma ngukakusa ntchito kugwira ntchito zakunja, zimatanthauza kuti mukupanga wipe out all the foreign reserves that were there. Ineyo my own view ndionena kuti nchifukwa chani tonse alliance mchaka chimodzi chokha apezeka kuti dola imene ipeza yonse yatha in the economy. Nchifuna kuti panali chinjoka chimene anachiponya, dragon anaiponya mu economy imene inayamwa ndalama zonse za dola nkutha within 1 to 2 years. Chifukwa zikamabwera ndalama zija zilibe zokolowera zonse zikagulira zinthu zakunja, ndi chifukwa chake dola yatha mu economy. Ndi chifukwa chake anthu akumanena kuti ayi chepetsani mayendedwe, chepetsani expenditure boma, chepetsani all that. Nzodona kuti tithandize kuti economy yathu ikhale pabwino. Ndi malize mfundo zanga ziwiri zotsirizira. Choyamba nchona kuti monetary policy yathu mu statement ya wifotokoza kuti it was important. Inali important over the past 2 years. Chifukwa ni monetary policy kuti mudzoti monetary policy iyi is important enough kuti ipange control inflation. Imayenera kukhala nominal inflation plus chichewa chake chindivuta, but nominal inflation plus neutral rate. Ndesi ndiziwirizi mukaziphatikiza ndizezapangitsa kuti monetary policy ane muione kuti monetary policy ane important. Komano mutati muone monetary policy rate or stance yathu, policy rate stance yathu kuchoka 2020 paka panopa, it has been completely important. And all those who are economists would agree with me that the monetary policy that have been running in this country has been completely important. The argument has been, kuna kuti want an accommodative monetary policy stance, but I can tell you that that policy rate has been completely important, and that has led to the challenge of inflation in the country. Komano komalizira ndi issue so ya exchange rate policy. Yonena kuti nayonso it has been very very loose. It has been very very loose. Chifona kuti exchange rate in 2020 mupeza kuti parallel rate versus the official rate, it was one and the same. Mukaona chinthu ngati mechi mumadziwa kuti that rate there's a proper alignment between that rate in the market. Koma recently the parallel rate versus the policy rate versus the official rate panali gap yaikulu kwambiri. Ina 813, ina 1000 chakuti parallel market. That simply showed you kuti kuchokera 2020 ufika lero between the parallel rate and the official rate gap chakha kukwera kwambiri. And anzathu akusendo baga amene kudziwa kuna kuti apapa pali vuto tukulisunga, ndiye vuto litsiku lake boomerang on us. Ndiye pano ndipene yapanga boomerang, all of us kukhanga kudzidzimuka, oh let's do a 20% adjustment to align the parallel versus the official rate. Kuma in 2020 mina matenga boma zimene zinali one and the same, and akakuyang'anira vutoli all this while mpakana lero kuliro mpakana lero ndimene akupanga this adjustment. If akanakhala napanga akanakhala nali ndi proper timati mchizungu mwathumo economics kuti macro fiscal framework yabwino, sibwenzi dziko lathu litafika pamene lilipa. Ineyo my own submission as an economist ndina kuti tili pano chifukwa cha poor economic policies on the fiscal side and on the monetary side. And who amapanga zinthu aika policies osakomera amalawi osakomera mmene zinthu zimayenera kukhalira. Patient akamadwala
mukampasa the right dosage amachira. Galimoto mukaipanga maintain mwabwino imaenda bwino, kandi kumunda mukayika zoyenerera zimaenda bwino. Koma kulikonse mukalakwitsa, you have consequences to bear. Pano tikulira Malawi chifukwa cha kukwera mitengo kwa zinthu, tikulira Malawi chifukwa cha kugwa kwacha, tikulira kwambiri mmene zinthu zikuyenda dziko muno purely and when sanagwire bwino ntchito zawo. And that's why in the statement today tikunena kuti let's hold the people accountable for their decisions. I thank you so much, Honorable Chair. Tukumvanso nkhani ya sata kuti mpaka na a vice president kumeneko achulidwa, ma minister ena aso kumeneko achulidwa, akuofesi kwawo kwa president achulidwa. Ifetu tikuyembekezera kuti nkhani imeneyi isatilidwe ndithu. Mbuyomu pa nthawi ya DPP anthu amati akanena choncho amanena kuti imanikaye timauza kuti ayimekaye, ndipo zitsanzo zambirimbiri amayima kaye kuti no anthu afufuzidwe. Ndiye tifunanso tipemphe pano kuti anthu amenewa ayimitsidwe ntchito, kuti alole malamulo agwire ntchito.